Ote, mo lava ona, mo le atu na whaftai Samoa, I lau whita whafonga. Le ngata o le urua I the very first Tuesday of the week, of the month, and the year as well. O le urua I aso ngafua, sorry, aso ngafua, and aso rua nei nisi o tau. Ia au le aso lona lua, o le tausanga, aso lona lua o le vaiaso, aso lona lua o le masina, ia au le aso lona lua o le tausanga, ia I mātou le I California, I Amerika nei. O le tausanga fou whamani atu, le tausanga fou Samoa, mai ai maunga te tele, tupu, matamali, o le atunu, matama, matina, matutua. O le tupulanga talavou, si o lava ia I lātou le au talavou le whaite te orua. Ia masi o le whana laiti. O Samoa ato ele ngata ia Samoa na lua. Tutuila manua, malo tutua tasi, ia o whea lava le mea o loo ngā solo, mwhia ngā solo iai o tātou tangata I turu inga uma le neila lo langi. A o e maua le tautua, ma le au nanga rau si whonga o le tai au fau, I le nei vaenga o le aso. O te whataro whatu, ia te whaia o masui, ia o le tautua ma le au nanga a si whonga o le tai au fau, I lalo lana por kalame masani o le lupe whaalele. E mori atuai, ia le whaftaite le lava Samoa. Ua mawai le tausanga, sa o tātou turi mata I mailo na tau whai wina, ia e pei o na tātou tau mawai ma whātou whātu iai, io e tātou te manatua, ia mea fui o le nā tausanga tuai, ua mawai atu. Ia le ua uru whare mai, o le aso lona lua le nei Amerika, manatu le ua le aso lona tolu nei o tausanga. A o le aso ngafua mua na nei, ia te o le aso ngafua mua o le masina, o le vaiaso, masina, ia o tausanga fo. O le anga whaftai ma le anga fia whaiae, ia ona ua tatu o lia au lo whapea, ona tau whai tumua tutusa tatu uma, ia I le anga le lei whaasoa o lo tatu tama I le langi, ia ua mafuai a wā ana lea I lava le mafutaina o lo soi fua ma lo ola, ia ma le anga I mai o le atua e natea mana ia oe mao, ia oe ua le mawhaiai ona ia tu la fwai. Ia oe le tangata Samoa, ma so se lanu, ma so se ngangana, I so se atunuu, ia oe o tangata o le lalolangi atua, o loo mawhai ia ona o tātou patipatia, ia lo tātou uru whare mai I le nei tausanga fou I le manuia. O le nganga sirilana ona whaftai I le atua, ia ona o awanoa le lei ua tātou tau whai maua, o tātou tufi tau whao. Tufi tau whao le ngata o le tausanga ua mawai. Ia a o le nei foi ua tele me lei o le whato atasi lua aso. Au o tātou matawina, ia le anga le lei turi loa o le atua lo sulfua, malwola. Se taimi foi ia o na whaawau lea o le tātou tautua ma le au nanga o lea ua te ale tu la te ara for lima ono o le tu la fitu o le tātou malo mai I Samoa ia pe ata le tu la fitu ia o le fu tātou le vaitau o le taimi o whainga fiafi imi ua ta mai le longo le whaifi au man tatu amatai se amatanga manaia o le nita sanga ia o le temi o tangi alisi pi o temi na fua ia le tatu temi o tatu Samoa tatu tele US pi fua ma fe me le temi ri te na pongi ala vai fea o no fea temi o tangi lo alisi o no te fea pi o le wati le na tatu yaso o tatu witi tatu travou tatu ere tu ua ia lo tatu atu o le tangi o alisi. A tangi la alisi o lona winga wai lalo le mata o le la o pongisa wa ufitia le fonga ele I le pongisa.
Whawhetai I le atua, le na tātou tupu ai, I na ua na lofa fua, ia te tātou manei, ia pepe, ia pepe se aleluia whawhetai ia pepe se aleluia whawhetai I lona lo le na fia mai lunga, le ua whai ma whaapau, no ai le puanga, ia pepe, se aleluia whawhetai, ia pepe se aleluia whawhetai I le anganga, le fesoa soa ni mai, I e ua whanuia I talosana, atoa uma mea e whai, ia pepe se aleluia whawhetai, ia pepe se aleluia whawhetai. O le anganga whawhetai le atua lo mātou tamai. O malo pule whawhetai alofa. Malo le anga lelei whawhetai le whapale pale. Ua mātou waulia mai manuia le asolo na lua le nei o le tausanga fou. Ia I mātou I Amerikanei. Aso tolu nisi vaenga o le lalolangi. Ai o le anganga whawhetai sa o mātou turi loa lava le whaiwina o le tausanga. E au noa malo mātou loa o lo lama le fili o lo lama le oti lo mātou ola peitai. A lea o mātou au lia manuia. Wa ulu whare mai. O a upu ma tala o le ngangana mātou te tala matala no iai Io e leo le foi numera o le ama lea. Ia a o minuti o lo mātou ola mātou te whaita winai. E sui whalongona aisea leanga o le natura leo lo sui fua ma leola. E tupu wae. E iai lo mātou a matanga, e iai fo I lo mātou whai unga peitai o lau fio. E le aisau a matanga, e le aisau whai unga. Le se senga lea. Le nganga le whawhetai e le tangata e a matam whai ile ia te oele atua e le aisau a matanga. E le aisau whai unga. A mātou pepese ma mātou talo. Ia sala I lea aisea. O oe lo mātou a matanga. O oe foi e te whaia lo mātou whaai wina. E au no mātou whawhtaia lau fio, whawhtai tele I le neitau sanga lua ono au lia manuia e whapopo I le whaita wina o aso o lo mātou ola. Whawhtai tele le atua o mātou tama. E ui ina ua mātou maua nisi o wō mapaanga o e pelei a inga ua pa iai lau wala au pa ia. Ai o lau lava fio I lou taimi e whafo atu ma le taimi o le tangata. O lou taimi e pule ao I lo mātou taimi. Te sila fia lo mātou whananau mai ma lo mātou whioti atu. Nei se mea e lilo I lau sila whanga. Ai whawhetai. Ua whaia lau pule, ai le o le loto o le tangata. Ta talo whawhetai ia te oe mo le neitau sanga ua matua au lia.
whaafitai mo le nā tausanga ua mawai atu. O mea lelei, o mea lelei, o mea sili o na lelei, o mea sili fo i o na leanga na mātou ui ai. Na e whaatanga ina i mātou te ui i ala lelei, aisea. Se o whale a onga ia mo i mātou, lela whaafitai lea. Whaafitai i ia fo i mea ua tupu lo mātou ola, wa oina ai i mātou. Whaafitai tele lo mātou atua. I le ai whaale tino, whaale mawhauwhau, whaale anganga. Le aia se me tasi e ne nefu lau sila i lo tātou wāwhia ngai. Whaafitai i lo le tu la fo ina o i mātou. I ui ina o mātou o ese masolo muri mai o wala. Au lau lava fio te musu le nganga o le tangata. Ina ia mawhaipea. O no mātou loina, o lo i o mātou tangata la o fio. O le mana vaola, o le nganga, o lo ia i mātou, i taimi uma e tātā ai le fatu, ma mana vaina le mana vaola. Whaafitai tele, ta mai i lo wanga lelei. Ia, le ne yaso, ma fuafuanga uma. Ma futaina ia le tautua, ma le o nanga lau si fonga ta fo, ia si ia mai fo i taimi tautua o le ne fiafi. A o mātou iai le urua yaso ngā lua o le nei tausanga. E wala au lava ia whapea ina, e mawhutaina i mātou. Ia si o mātou tau nu fo i mātou vai, i le toe yaso fo o le nei tausanga. Pe a e fina ngalo iai, e ta ia tu iai lo mātou ola, ne yaso. Tātou malau fio, wha maa ngalo i mātou i meo se maang salai. I ui maa ngalo mea uma, i lo mawhutaina o lo mātou. I le atua liu tino tangata e whanau mai na e o le sa tauro na e poponga tia na e maliu ma e tu mai le tu nga maupong isa ia ola o mātou tangata ang sa o le tatalo ono lo suafa Yesu tātou malau fio. Amen. Ia, manuia tau salpou. Ioi. Ua, mau foi sineia vanoa lelei, tātou te tapa iai, tātou te whiwa iai, ma e sila mai, ma o mata matatu. Ia, o suafa to tele, tātou le foi to tele, suafa fōwia, mo waba iai ilunga nei. Ia, manuia tau salpou, oa mai o tau lenei aso. Ioi. Ai foi ia tu whape mai na ora sui ar foi numera ar tangata tuaia. Ia wafi o tatou puaia mata. Ia ora nā. Ia le teimi e te langona ina o le mea whaingo fie ana e loa ai o lo tupu luma lo soi fua o tatou whanau. A whaini foi o grandchildren. Te longo fie ina o te le swinga. I lo ai atu le matutua ia tamaiti ua matutua ia no tai loa ia le ai laso ia i se o le lafata te lo le foi tau te afape e tupu a tamaiti e le fape ta te tutu mau e tupu tamaiti e tatu fasolo foi tatu ina o tatu matutua io e paftai le tua o tau sanga nei io e fiane nei lua o ono e atoa iai lo ono sifurima tau sanga lo matua. Io ile masina o i ulai o le asa nei atoa iai le ono sifuru ma le lima. Paftai ile atua ia tele i tau sanga. Tele i tau sanga e fatino inai me tau on fatino ia o tatu iai le ola.
ia e tele lava mau whaamanianga tiro a umala upoka la mele ni aso ia o le tau mori mori atu o le nganga whaafitai i le atua. Ona ua tatu o lia manmanuia ia le nei fo i tuaso o le aso ngafua le nei, o le aso bua le nei ia Samoa. A le aso ngafua lea ia i mātua. Asi sila fo i la ia i le no folua o Samoa i sa Samoa i se sifo. Tasi le ngo o Samoa. Ai ese teimi, ese i tu la. Yo sa li fa pena mo mua. Sa li fa pena. Ina ona watua o papalangi. Ia mawai ai fa pena i o tatu watu. Na mafuai o na maur me ta ur Samoa i se sae. Ma le Samoa i se sifo. Ai li fa pena. Ele o tu inga Samoa na sa iai. Ioe. I tai ia e ui lavala ina ua vailua ina ese mo meo whainga malo. Whainga malo tu tuila manua e lalo o le fua le malo tele nei. Ia male malo tutu o tasi. Ua tutu o tasi sai lalo Peretania, sai lalo Siamani, lalo Peretania, lalo New Zealand, ma tutu o tasi mailoa i le vaitemi o puleanga a New Zealand. Tope nai mea tala toe tau a matamatai le tātou au nanga ma tātou porkalame o nei tau sanfou o lana urua i porkalame le nei. Ale lupe whaalele ia po le au nanga si fonga o le tai au fou ia ina o tātou tuvai mai i le amatanga o le nei tau sanga. E le titi ia sianga ngā whaafitai i le atua o na outou o warm paanga ia po fans. Ale lupe whaalele ia po le au nanga si fonga o le tai au fou. O mawhai ai o na tātou o bia fui manuia. Le ni tau sanga mātango fie, ma nei ele amatanga o le ni tau sanga. Ia i mātura vai e tonu re malo tele, ia e ui o na iai nei a inga fo i na lato le ili maua se lato kirisi masi tau sanga fo fia o na tūlanga o le vala aupa ia le atua, ia ele ngata fo i lea ia o i lato yo na fear tu la fono ia ma watu tono le wharipui i taimi tonu o aso fia. E ta te no forma tam whai tu ta i te se vai o ia tangata i taimi whapea ma ainga ia ele longo le lei ele matango fia. Ele ngata fo i lea tu u fo i te se vai o se ua o ele vala aua le atua a ole i whaia Kirsimasi, a ole i whaia tau sanga fō. Ia po teimi fō i aso ia. Ia, e tasien me tātou te mawhau iai. O tātou, e elu tātou amatanga. E iai fō i lo tātou whaai unga. O le tua eleison amatanga. Eleison a whaai unga. A o tātou manatu rola i le nā. Ono tātou loa i rola ia lea. Lea ila, le se mea tātou te complain ai. Le se mea tātou te whapea ai a mea whaafetai i le atua. O teimi le lei, o teimi le anga. A wani whapea tātou te whaafetai i le atua, na o teimi le lei. Ioe. O mai whi teimi le anga, whaafetai. Aisia, allow e le atua teimi e go through wai tātou. Aisia, tātou whale a onga na. Ioe. Ia tangata go through ai sau, e salamo le tue o iai. Ia tātou pi uwhaima me somali, te pia o tātou whi, whanpui. Ioe, na tofu e tonu, whaima me somali, tu sape sa whafo e le tue kia, tue sa whi, tue whai the same mistake. Tue whai tonu. Ia e le loa po afia. E le se whi awo lisi whai te lia tangata. Ai ala no tala no e pito lea, ono le vai tau o le tau sanga fō. O la urua i porkalame nei o le nei tau sanga. A le lupe whaalele ia oa umalo masani. Iai ia sieli o tau ili, pei, chef tau ili, ia
whātua e le māpua kalame i le so lulu le vai so fau. O le māpua kalame ia mātou tai o mua whanua i aso lua a mātou o le so lulu ia o le sfarelia mātou aso lua ma le sfarelia po le so na i New Zealand. Ia whātua e uma le vai so fau. O le māpua kalame ia maleni i o leota. I o lena amata i le so fau. Whātua atoe e ale mātou māpua kalame masani i le vai so fau. Mas amata ai na o ravale ua amata nei ona e ela o malo whapitoa i le so ia matai au yo ia na malo lo fu le so le ua ia so sa o le tausanga na fa nga solo fu le po kalami fai pe o le metau o le fa wau a le mesili atu ona tau o le fa wau ia o le malosi fa le atu i fa wau wai mea ua manatu ia li tangata ia o tiute mwhaiva. Ioe, o tatu tu finga. Wai le mwhain tatu whaua wina. E le mawhai o tatu whaua wina. Pea le eile malusi lea. E tu sa foi por tu ngā malusi. Foi le le malusi e sauro a ole. Ia Paulo. Ia sauro a ole i Paulo. Ia whapena. O le mo le malusi malo vale. Ioe. O le malo solo, o le malo tia, le fai mai lau tamo le ta ese an malo tia, ese le malo, ia whapena. So le vala wina lau saulo, fai mai esu saulo, i ala i tamaseko. Se i tau wha o ngā ta tau le malo si o ta ua. Joe. O tele ngā vale le malo si o ta ua saulo. Sau i e wha o ngā ta tau le malo si. Tai whapena se la ngona. O le tatu tautua, ma le unanga o le neias. Ia, o le neila vaso e tele, le ngat o la malo e tar fitu tau o na sau, o le la a toi tura atoa le ala lavana i tengi. Ia e mori tuaila o ngā whaafte tele. O le mai aso te nei leso po le vailuanga, po le solulu. Luaso nei. Sorry, o le uti whapea, o le uaso sto na iso, le SSC a usol. Very sorry. O le te whapea, o le songa fua le so. Le SSC o mawhau o na o le ua. Nei le so whareile so, le whapea o le songa fua mato, wha maruru atu lava sa mo ua. Ua tau whenu mia i le mawhau o na o so maruru. Leo te whapea ua na fila so sa au i le songa fu. Anyways, ia e whapea nā e mai le tala i sala so o isi aso o pito mai mārua o isi aso o pito mai utuari. Whapea nā ia le tatu whaita. Ioe, ia au le ngā whapea le atua pe ese ia le whaita uatu ia ma whaita uatu i aso ia e le whaina. E leo se ngalo sio o le ngalo nimo ya na o la solulu la lenteni tu sa o la solulu a po le valua the same time the same day Wednesday around 2 o'clock or 3 o'clock in the afternoon ia fa'atu wala au mai e loa ia le taifono ia o le anga ma le kalesia katoliko i tutonu o le ai o Los Angeles ia o ia le na fesu o tai mai e whai ma fofonga o le kalesia katoliko ia ma au mai e loa le tarusanga invite mai ia le tautua lea le tatou wala leo le nei le si fofonga o le tai au fo ia se i o mātou whaasala lauina ia le misasa sorry se la u whalewina piu tamasa ni le lefto a whaasa o mai au si na le la o le sa o le upu o le misasa e le misasa ioe ia ona na lua fesasi ia lau tali ia ona o le short notice ia ua telefoi ia o mo le toe tau whapasenga ina o mea puata ma pokalame whaonga
Ia le nā pei ua tau ia ana whaatasi mai ale nganga o le atua ma tamu whai e tu whaatasi i tamai temi pupu. Ia le tāpenanga ia ma mātou o atua i loa i le whaatino ina. Na mua wala au mai le uso ia John me sake i lunga o le tatu i peitai. Ia o te whae tete a i tūlanga le nā. Ina ia peitai ia na saurole wala au walo ia mai li taitai taitai whono le puleanga. Ia o na whatu ia o le leila tam whai atu i le mea ngata i le mawhai. Whaftai silia. Ma waso o awano. I le ngata i na wala awina le leitio i tu tonu mo le whaasala lawina. A o le mea maua lunga ia tia ma waso o awanoa. I le ngata o le li i pātele whada o ai fu i le ngosi pātele. Ioi. Spa. Whada spa silver. Pi o tamana ngā wenga ia po le sunga nai le li whaiwhi au kuna whionga le li pātele. Ia tonu le na le ua ngafa ma pule anga ia Santa Ana ma Los Angeles. Ia awai siasa ia i se pātele Samoa. Nei au rotu te tele nei California. Petai. Sa iai si eli i o tō via. I le ma si eli ina walau. Ole walau ia lona lua le arsi whonga tai au fō. Ia e whaasala la wina ia ni porkalame tāu e tutonu le malu o le San Filomena i le Ayo Carson i Los Angeles. Le ngata la ina maua sa ua wanoa e mate talanoa i ma whada sipa. A ua maua fo i ma sea wanoa re tatu wala leo. E tino ina i ma whaasala la wina i lea sauninga pa ia. Lea sauninga mamalu. Io e. O sau whai to tonu ma o matawina mea, ma o matamata. Io e. E sel mamalu. Ta tia ia le mea o le tumo le whatsa. Ta tia ia o le nā mea. Wa fina ngalo ai o le tua peto o lua peto tolu. Io e. E ona o le maota tāpua i fo i o le kalisia. E whaatumu ngata. E lista mai mauta a fua tuala i tangata nei ai. Ina ua mai ama mai whaftumu. Tō te tangata. Ai le mawhai le to e titi o tātou tangata. E le teitai ai nā ai tu tono o le malu o le kalisia katoliko. I tu tono o le ai kase. Ma waso ua hawa noa, tala noa ma le teitai o le kalisia wao. Le tamā ia Mosese, Tui, Vito Leo Tui, io e o le swafana o le fionga, ia o le teitai o le kalisia wao katoliko Roma. Ia o le fifianga tili le nā i le uloto, o le fifianga sili le nā moa'u. Ua whaai u whapena le tautua ma le au nanga. Ari si fufonga o le tai au fō. Ao si amatanga ma nei a fō ilea. Io e, awa na tu e whaila o porkala me whaai. Whai atu io i nei peitai. Ia ina ua tau mai le wala au. Ia ana o whapea i loa lea. Ia ua lava lea. Lava lea whaai umai o. Ia lua o lua lima. Ai pe foi ona amatai i se amatanga manaia. Manaia i o le fe au whaaleanganga. Ia ua matau malava le tātou watunu. Ia lea foi taita. Pe o le taita i o le fionga i le aki e pikopo. Tulou a Samoa lenga o le nai a watu i lunga o le ingoa le pokala mena na batu lunga le i lona whaasala la wina. E se whaasamo ia langa o ua whawhine whaale tele lan whaasamo o ia ne nano na whaatino ina vaenga i o pokala me ia lela ia e toi o tengi atu wa lotu lunga a pio nai se le watu e le o le a fo i o le io e pio nada u toi whaasa o atu le fingo le aki epi po. Io e mo silfia la na sila e nisi lunga o le
o le YouTube ia pio nai e se lona spelling atu o te whamaru atu ai Samoa i le nā ioe i le nā vaenga o le tātou tautua ma le auunanga. O mata upu ia na papai ai ia le o le pese fu le lea. A Maria na le tusia matayo le pese na pese ai pi pese tautala ai ia le tina o le atua Maria. Pi fo mo se tautonga ai fa pea la le fe au le fionga le aki e popo ia Mosese. Ile ai ele i tauto Maria. O Maria na ai aiuli. Na ai aiuli Maria ia Yesu. Ioe. O lana ai aiulinga fo ilea i lona atua. Aisea o Maria na uta o fo ilisia po kala meto ia fo vai aso taruai o Maria o le tina o le atua. Aisea langa fo tatonunga fa Christian. O Yesu o le atua. Jesus is God. A fesilila o ai la Maria. O Maria o le tina o le atua. O le atua. O le atua liu tino tangata. Through Jesus Christ. Ioe. Ta ua ia mana ia o le fe au ioe. Ale tama o le kadisia. I le na afiafi o le sorunu. Po le vailuanga. Ia ona o tātou wafoi whasolo mai ale o le mana ia foi le application o ia le to ina le application mai apply mai lo i lunga o lo tātou everyday life o lo soifua ma lo wola i aso uma o le meo le soifua ma ale o le tangata ioe o le mo le sistema i mea lava i le se mea e ono whaleaonga mo tangata uma nei ai aua fo ia e tatun fo i o whaleaonga fo i le mo ia fo him alone aisea leanga i so se mea tatu te whaia everything if I say something everything I say it should start from where from who start from me. Whapena fo i le au o le afiafi na o le for his awareness e a mata mai lava i le na whai mataitai o le fionga i le taitai o le kālesia o au kātoliko. Mata ngō fie ia wailo fo i se fo i ana methods se fo i ana ideas se fo i ana whainga i le au wala e momoli ai le message au mai with the sense of humor. E te loa e ngoto ngō fie fe au whapea. Aisea, langa po le ama, o mene o le, te tau fo ina o ina i la tō o i mene o nga whawhaifi au. E tusa po le ale whaifi au poto, PhD, Master Degree, po le ane mea. E iwa lole ki liva. E o ki a kone mea. E le se la utala le whai atu. Ioe. O I'm only a lay preacher. A tasi le nā mea o te nofom o te pena i ai. If I have a chance o te launga nele upu, o te tau mawhai not only just go home whataunu. E le mena le la whatau te la moni alu. A ualu mo meo whilaunga inga. O te tapena the best I can prepare for. O lo nanauta inga, ia iaisia o ngā o lo malanga i siatu malaka karisia. E mamau lo mawhauwhau matulanga o whaalolonga afterwards. Mena patina la karisia. O uele o le nā le. Ai o te tonu fo ia leanga na uma na wala augia le wa. Ma wala mi fo ima o te le. After the function after
ia po le nga ti fo le ia mfai nei fa lo nga lai ti se ia pe fu la fa pena fu lan tala no mai mo meu fa lo longa ia fa pena e tau fa le ia mai le fe au ile kalisia katoliko e mesi fu au fenga longa katoliko ile fa mo mau lunga o pala malo ile fa mo mau lunga o mo meu io fe awana ia fa patele o fe awana na fa au fa toina fa share e kalisi o le tatu fe au ai lema fai ona tu uai e fa i foi o le na a o le nei e fa i foi o le manatu le ufainga a o le tangata lotu la vai e le tu ua le meo le ia pela le nei a e sau ne se fai fe au se tofi e la unga i tutonu o lo farsa a sau le fe au so le o le makua steika le mea o le makua steika o le makua mea ai au mea ai sau le fe au e faa malie loto e malie ai lo nganga i ngā lala e faa le nganga e te lo e po le ale tupe o i lautanga ia nani te u le tutu sau ta loto le mele but that is me wa una ioe pe sau o le afe ta lai lautanga ai sau le fe au e malie le loto le message e ta tino ma ia tia u le me tau na olai te loa e alu uma le afe ta lana e alu uma le pe a fai if I have that sort of money in my pocket ioe e whapena la ngona ia e tusa foi pele o iesa ta tupe i la tatanga ai ta te lo le ia la ta sell e ia la ta sell e ia la ta le tupe le bank e tam fai la e ta te tango e sell i se tangata o i se cash e whanga e fua i lunga lea e le o le fia i loa a o le meo le nganga ua wha maliaina e ese le mea fai lunga o le fia i loa ese me te fai i lunga o le nganga wha maliaina. That's the truth. Ioe. Fe aura lena a mai le patele le fionga ile aki e kopo le pole so lulu. Fa maliaina lo loto. Maliaina lo loto. Ioe. Tanga tu sapena la unga anga i tangata le kalisia katoliko. Le foi la unga ma ia cha. Wa te loa pena o ma ua ma le whanau ma mātou na o e whai ia le e whasala laure nea. Tangata lo twese na iai. Te loa to te lea ia o tangata o le kalisia katoliko. I la unofo e lai to tonu ma u whaalongolongo. Le foi tu sa o mai ia te au whea. Launga ta sia o mai i oe. So le winga le lau ta lau fia mo whaatai i le whai winga o fe au e whai e fe au ale si fofonga o le tai au fo ile nei tau sanga. E ui ina le o whai ua to tonu o lau tu a inga le kalisia e whakasa pe on o ngalue ai. E o whaatai ile atu. Wala au winga whaapitoa e tai ia male e kalisia katoliko i ele nei. Ia le tatu tautua male au nanga. Ia mo le wha moe. Whaatai ila o fionga le li aki e kopo. Ia i le avanoa ua e a whea ai California. Ioe. To tele au tangata e mata matali e ma whao ngala unga ngana fulele e alope. Ia le whatoa whatalo to tele i lau fionga. Io le futo a ma i maue le sauninga pe ana le ofi fale frasa a pio no fai atu ele se frasa la titi e fa tu ngata a fa to ai lo tu ina ola tanga tele ho ia matua le ofi le ho au fu au tu to telefone tanga o ese io e pio le winga na io ta sile na fa fete tele ia sili pa telefone ia o tele o lo foi o lo o mai mo mai foi ma mata mai ila o foi tau tua
ia te oe Samoa ia so te tasi o le vaiaso ia filo foi ma le fionga i le patele ia spa fa toe fa mani atu ia le tausan fou lau a fionga i le li pat api aki e pikopo toe fia maua se ava no le tatu por kala me ai le taliu le fainga malanga o te wala au atu ma le whaaloan maua se afia fi tatu te fai ainga wala au whapitoa pe a fai e tala fia ngai ia ma le maava noa i le tunei ia ai le tue tali watu ia le whainga malanga i Samoa i oe o si vaenga tāu o se fia fianga te fai mai le vaenga o le whiau o Maria ata o tom pe ata tu fitango fia scale down pe atu mai lalo o Maria o le tina o Yesu mawalunga o Maria o le tina o le atua ua mawalunga ma sili atu o na mawalunga ai fai mai lana ta atu o mai lo i lalo le level le mawhaina o fia tato o Maria o le tina o oema ioe te whanau koe ngoto ngō fie Ia foi la lea lei ona pe upu te tele isi e kalesia. Ma latu whauinga se ai te tononga. Ma latu whape mai ei a mea e ifo ia le katoliko ia Maria e se le nā whaiunga. E se ia tua inga. E whaisi matu ia o ia tua inga. Lipia ona manino. Ia le tāua. Ai sea, leanga na le ai la Maria. E tu sa foi la po le asis tu inga sau wai le atua. Ai foi la utou samu. O le process that God chose to be here. To become a man. God didn't choose any other ways. Or any other way. E le filia le atua se isi lava awala. O ala awala. O le ale awala, o le manava o le tina. Ba ai fora tato e fa sila sila te iai. O le atua, it's a fair God. O le atua e fair ana decision making. Ai sia, langa foi la ele wa tau whapena le mafufai uteia e lele mai le langi le atua le tau whapena expected tangata. O se atua e pa mai se paneta, pe se fetua pa mai po le ase tu inga e uinga ese se awale sa waile atua le fatatali ni stangat. Au le al mele na fitfilia le atua. The process, the same process le na e whanawai o e whanawai a. Iwa masina. Pa wale se senga ili whapea na whiuswa i Maria e tele atala o mena ia e pagala me te pa ia ia fala tele ia le fe au na mai ele le fionga i tama o le kalisia o le decision making le tua ile awala o mai ai e fatino ai lo na lofa tele isia lo le le tua there's nobody else Nobody else na te whaia tongi ola lea. No one. Le ai maseisi o le lalolangi. E o se angelu. It's not even an angel. E mawhai o na latu whaia le atonement lea. O le tongi ola. Le ai se mawhai na whaia. Na o lea. E na o lea tua lava. E le whaia lasa si whainga mawhai na whaia le tua. E le sau ai wa e sau o ia o le tangata pe o e maa. Na whanau mai le manava, e le whapena sauro o le tama o le tua e ui mai a Marian, whapele na tua ruatau sanga. E ai, iwa masina. E le se fulu o fwoi masina. Iwa masina, exactly the same with us. Oe, ma. Ioi. Tutusa le le uma, le process,
na whaonga le atua, na ui mai ei. Mea la lea, e toi nofo lola, e toi mawhau iai. I le talitonunga le Katoliko, I totally agree. O mea fo ua manatu la tu te whaatau ai nai, ia sangato Maria, ia Maria. I totally agree. Ioi. Leanga isea, ele i filifilia ele atua se la au. O se povi. Se si mea e ui mai ai. Awa ana whapela whaonga ele atua se povi whanau mai au le tangata. Ia. E tilo umale lalolangi le matau tia o me whaia ele atua. Peitai. Na whaonga, he simply used the same process that we use. That we came to the world. Whaonga ele atua le process na. A o aila na whaonga. O Sarah. O Salome. O aisi maungo o whawhino o Rasela. Lea. E tasi ale ngoa na whaonga ele atu. Mary. Lea lai whai mai ia aki e kupo. O le pese nai tonu. E leo se tautonga o le ai aiuli. O Maria na ai aiuli. Whai mesi antala i le uruai na whai ai kana i Kalilaia. I le uruai lea le tau o le mea. Ua uma le uwaina o le whai puiponga. Whai mai Maria tau le asa i sole. Whai le mea ngai whai a koe kaman ngale. Ai longa ngai loa ka ngaka o ki ngale o Yesu. Au siana ai aiuli lea i le atua li utino tangata. Tamaia. Sole. Ngale ua vevesi mai ua umale. O nge whai le mea ngai whai a koe kaman ngale iau ko. O le mea whai atua i whai. Ioe, o lea. Vavenga. Matango fie le tiliva ina o le mtau. Whafte tele lau fionga Mosese ua tapa fue lau sofa. Lau fionga le li aki e pikupo o le fe au o le aso. Ioe. O afuanga i o le ai ulinga. Ioe. Ia tatou titira foi la ia tatou. E te longo fia le tina sa moa fule le ta ua sana tama. E te longo fia te vato sa vali pi sa vali lungo le ea. Aisia, leanga o vinga i o tatou. Ai fai maia. E le ifa pena le Maria na whana wina Yesu. O le Maria na whana wina Yesu e le te le ifa ilo ine tangata. Pawale o lana tu, walalo lana aiuli. Tama ia, sole, ma aile mea na whai atua ili tama na ia utu, tama, ili o tama loa. Mo whai sto ua Yesu at a time. O lana urua i vavenga lea. Ioe. Ole, toe whaatutu muina o paelo waina, ina ua uma waina. O le whai puiponga. O ala fua ia, o le amatamatalia lea o le tūlanga tau o le whaatinoina o le ngā luenga, whaale atua. Na mafua ai o na o mai i le larola. Ia, au mai loa ma le mea tau mawhai loa au mai i lalo le soifuanga ma le ola masani. E tataua o na papa le whi au. O le a le tūlanga o iai tutono o pule anga umanei. O le whi au. Au mai. O le whi au wha Maria, whi au wha Yesu. Ioe. Aua ia le soifua ma ale ale. Io, le ale winga o le atala. Ale mea na mali. U te ata. La sau whawhai atua i mari toa tele o tangata. Ua o ese ma pule anga ia. Ioe. Ua o i pule anga pālangi. Ioe. Te io lefta au tau mahu atu. Ina ua matu tala noe hor ma whetu whai. O le toa tele o tangata ia. Whatever. Alento sa whawhai i. Ioe. Lento sa whawhai i le pōlea. Kau konga i arwhi au. Wa ai. O mea iti. Aua ni o tatu whaia ma mea te tele.
o mea mama. Awani i o tatou whaia e whai mani mea mamafa. O awala sili na pupu. Aua tatou te whaangaina o ni awala sili o na uumi. Ma sani antau talailu ta mai upuia. Mo i alu tala. Ioe. Lisi tala o ti tala nduslimi. Alela u te whaangu. Whaanga, ioe, tala no me patele. Ia le fionga. Aua tatou te vai mea whingofie. Mea ni i o le ola. Ioe. Te vai nisi, tala. Isore. Vai mai. O le sawa wha e toi mesi tangata. Na te vai ese mapureanga ia. O ese lotu o iai. Ioe. Unu fo no fa mo ma fa ile mato fo e kalesia. Ioe. Unu fo mo ma fa iai. O iai le fa fitau ile sa morte ni nei. Ile tau to e tasui o tu la fono fa ale malo le constitution le tu. Ile meo le fai atu o nisio e kalesia fa pau e kalesia satani. Ioe, leo e sa moa. A fai nei la tatu te o tau mawhai e whatonu e kalesia whapoponi. A le solo mua e tatu e kalesia tali tonu i le atua, tali tonu a Yesu Kiriso. Ioe, le maa ale o tangata lotu. Ioe, le uanea sui le lotu. Le uanea sui le kalesia. Le uanea sui ioe. Ia, e tati pe te alua le kalesia katorito palangi. Ioe, e te alatu wai le kalesia palangi. E se foi lau whanonga. Ioe. Leanga le mafuanga le alai o na tuumata manga ngā luenga le atua. Ioe. Po te alu fo i te alu se e kalesia tonga. O te no fotu ai le sa. Ioe. Ai pe fotuanga le o te PTI le fe au le api e kopo. I le so po le so. Ioe. Ina ia. E te tau i o tātou tangata. O na toe whetu nai. I le mawhau. Toe whetu nai muni au. Toe se saa le whawhau. Toe whe furi ta i whala au mamafa. Pe a iai se me ti ngai. Toe wa ai luma, toe wa ai tua. E iai pina whai atu. E iai e le whautuanga na o leo tena whamau. Ioe, mai o ma. Eo o mai i le teimini nei. A iai se me te si tangata. Tilo le nā tangata. Pe e se me le leina whaia le nā tangata. Pe a whamea, pe tasi se mea na whai. E le leia benefitai li si tangata. Pe le oe o se si tangata. Take le mea na. Na e loe la i e lea. E uma i ailo wita. O le tangata o ngā. A wane ngā. Tātou te au ngā umala. Ai ona o le loto fe tu na i o le tangata. E a fuai o na fevesi ai. E lava tatu te whaia le ata i le au te lenga. Wha le anganga, wha tino. Wha le kalesia, wha le nuu. Pe wha le malo. Le tatu te whaia mea na te mine. Ioe. Le ai ma se senga o mea na ma le mea le tatu te iai le te mine. Ia o vaenga na o le matou mafutanga. Whaftai le kasi katoliko ina o le amana ina o le tautua whaale au a le sifonga o taia fo. Sa maua fo iso ua vanoa ina ua whaile matou iputi later on na utua ilunga ma whaile utala. Whaamaliaina lo roto. Ioe, whaamaliaina lo roto le napo. Ke le i vai sisi atu langa. Ioe. Le ngatala ina o mātou whaasala lawina. Ina whaifo i mani mea lofa. E na ui lunga o le whakasa. Ioe. Lau le ta utua ia le mea lofa. E sa present. E fua i lea. Na whanau mai le loto ua malie. Ioe.
na whanau mai i le loto ua whaamaliaina. O fia ina ua whaai u whapea ngā ruenga o le nei tausanga. O fia lava. Ioi. O fia ua amataina fo i whapea ngā ruenga o le nei tausanga. E a fuelea. Ina whai atu elea o la post i lunga. O na iata ia, su tango atu atu lunga ia lea. Matu wata na ndena pu e le polea. Ioi. Ia o ma ua martina o tamiti. Ia malana fionga i le taitai o le kalesia. Ia o le fionga i le aki e kopo mo sese vito lio tui. Ia ma le fionga faifi au ia po le fionga fada spa silver o ia le na le ua fai ma patele. Ia i pule anga uma nei tutonu o LA, Santa Ana. Ia po fea uma o iei nisi wae pe 5 ia pe 7 ia pule anga ale kalesia katoliko nei. Lea la o le lato faifi au ia po le lato patele sa mole nei. Ia pule anga uma nei ia le fionga ia fada spa silver. Ia ma le tuina na tu mai malana to leo mamoe. Ia o le fionga i le aki e kupo mo sese vito lio tui. Paftai le atua, pamania tele, sang pamania le atua ia te urua o taitai o le kalesia katoliko. Tatu tele tapu ai fatasi, ese ia faltapu ai ia ai faftai le atua, falea onga lelei, ia ma po kalame matango fie, mai mo iai le atunu o sa mo iso se kalesia. Ioi. Faftai mo avanoa lelei, ia ua maua i tonu o California nei. Sang whamania le atua, ma sang whaktumuina le utu, ia ua fionga. Te tai o le kalesia, au, ia api e kopo, mo sese, vito lio tui, ia ma le fionga, ia fada, ia po patele, spa, silver, siliva. Ia ona, whaiutuele whapena, ia o le tautua. O le vaenga o la tautua mo e samo, i le ne vaenga o le fiafi. E pe ona o whai atu samo e iei la upor kalame, e la umalo o le so. Pe atali tura, ale yo mai la u, tu se lava se mo mori atu o ngang whaftai. Te mori atu na ngang whaftai, mahalo whaanga whaftai le tausanga wala. Ia ma le ne tausanga, ia fionga i taitai fo i o lau e kalesia. I lau le taia uma le lalolangi i langa i te o le maua se tasi ia o na whaile malape o lau tautua mo e. Ai mo le matou lava matanga luenga i Amerika. O te whaftai tele i le fionga le tu ina whatonu o saitu mua, tamato ina, whaifi auto ina, saitu mua, marosa, ta whawali. O le masani e le whaifi au lea sungari ia saitu mua. Tai au uma. E le misi ai le mafuta i le talo sanga na te saunia. Io e na te send maia le tatalo, ia ma le kufa malosi every morning. I le tautua, ma le nanga whaftai tele, i lau sunga le tu ina whatonu, saitu mua mai whatua ia rosa tai nane le nofo alo. Ia o le taitai o le mtanga duanga Amerika, tu ina whatonu. Saitu mua, Reverend tu ina elder, saitu mua mai whatua ia rosa. O lo ngā lulua i le kalesia i Utah, ia whapena foi, ia le sunga le tu ina, ia le au ngā, ma Carol Tanwasa, o le mātou pulenga tūtonu. Ia whapena foi le sunga le tu ina, ia filo ma whatua, ia o le kalesia i akape, ia po le pulenga i sasai, ia o le masenga leo o le nofo atu ina, ia o na so mai lea o whaifi au, ia po whawhenga o le mātou pulenga, ia o lo ngā lue ai, ia le sunga le whailau tusi o le mātou pulenga, le sunga ia Timene Manerisa, ia i le kalesia le vai o le ola, ia o le mātou kalesia, ia o le sunga ia Samuelu, ma Aftiti, ia Samuelu Aftiti, ma whatua ia Mane,
ia le siufoga o le taeao fou lea ou te tautua tuai i le taimi lenei ia faapena foʻi ia Reverend ia polosuga i le faifeʻau Petero taufagu ma le fatua ia o loo galulue i le ekalesia o le vai o le ola ia ona agaʻi maʻila ia leʻi fafo atu o le matou pulega o lea o loo iai foʻi lama le suga le aʻoaʻo o afosoasoani o loo ia tausia le ekalesia Dominges ona i leʻi mau se latou faifeʻau o le fioga ia le atiogie lominga seu ia ma le faletua ia toto faatamali toto ia o laʻua lenā o loo aia ia le ekalesia i Dominges ia ona ua gaʻi mai la ia lea i le suga ia Serulo lagoʻo ma le faletua ia ma le mamalu o le ekalesia i fea i totonu o Las Vegas faapea foʻi ia le suga ia Elisaia tagi i lima ma le faletua ia luma tagi i lima ia i le tasi foʻi o ekalesia i totonu lava o Las Vegas faatalofa atu foʻi ia i le suga ia Panama Powono ma le faletua ia Herema ua mulisuʻa ma le faletua i totonu o Utah ia faapena foʻi ia le suga i le faifeʻau misionari Iona ia ma le tina ia peka tiatia ia i totonu o fea Oregon Portland na o loo iai le ekalesia e fakasa lalo le vaega faamisionari i totonu Oregon faatalofa atu ai malo le soifua malo le faamalolosi i le feʻau ma le galuega a le atua ia ua uma lenā tausaga i le tatou aulia lenei tausaga fou ia faamanui atu le tausaga fou ia te outou uma ia o tau ekalesia ia e maisia foʻi si ekalesia i le satauro i tonu San Bernardino i leʻi maua foʻi ia se latou faifeʻau faapena foʻi ia le se tasi o ekalesia i San Diego ia o lea sa galue ai ia le tamatoeina faatonu ia Poletsano Makerusa Poletsano ma le faletua ia Faateʻa ia ua faamalōlōina ina ona ua pensione lea la ua maua ia o lea o le manumālua ai se tasi o liʻi faiaʻoga polisi o malua i le palota a le ekalesia ia po le suga ia fatilua o le temi nei o loo faiaʻoga i totonu o le polisi o malua ia i lona faailoga taualoa ia po le faailoga faafomaʻi o le feagiga fou pe uma ina le iai ia lea ua talia le valaau a le ekalesia i San Diego ia ona e ui ala ina leʻi mau ao ekalesia uma ia o loo le matou matagaluega ia ou te faatalofa atu ai ma faafetai atu ia i le tatou pulega ma le matagaluega ia ona o le nei tausaga fou o le ua i taimi nei o le polokalame tatou ia mo lenei tausaga ou te faatalofa atu foʻi i se auō iā Leona Thompson Reverend Elder Leona Thompson ia se paaga foʻi se uō ia te aʻu ia le toeina ia masiaʻu uō faifeʻau o le te manatua ia o loo faifeʻau totonu siutu ia le liʻi o talosaga hitilā ia ma le faletua inā i fea le malitou faipule le minista o tupe o le tatou malo ia ia masio uso o loo galua i tonu o le fioaga o avao i savai ia le suga ia kilisimasi salaa ia ma le faletua o uma lava o loo galulue i le galuega a le atua ou te faanui atu le tausaga fou iā te outou uma ia faapena foʻi sia ua toeina le liʻi o Simeona ia e kalolo ia i totonu o le ai Sydney Ausitalia faatalofa atu le tautua ia ala sifofoga o le taeafou ia i tatou uma i lenei temi ua sia uō i le ekalesia o le pelesitene o le ekalesia sofitu a le kone felenisi Samoa i Amerika nei California ia o le suga ia manuao ia mauia uso a faafofoga mai faatalofa atu o lua ia ma le faletua ia ane pamani atu ia le tausaga fou mo o lua
Ia te whamani atu le tausang fōu I tai o le e whakasā, e whakaasā, o te tai o le tatu malo, mai ai le ao le malo, lau whionga le nipa le mia, ka peneta, o le sunga I le tuangai, le tai o le tuangai, ia o le sui te tai, ma le tuangai, o le whonga whitalai, ma le sui whitalai, o tai o e kāle sia, e uma le tatu o te whatalo whatu I le sofa man maro ke riso I le tāua o le tatu ulu whare mai I le nei tausanga fōu. O te whatalo whatu e ui ona o lea ele I pau o le mea o le ua o maua le tala o le whionga I le teu tupe. Ale ka le sia au. Ia po le sunga ia me le pone I Sara. O ia le na o lea ua manu malo I le palota lo mātou nuu I sa pāni I sa wai. O ia le na lea o le awhai mawhai whi au o lo mātou nuu I tutonu o sa pāni ia ile I watalia le wala au ia aftafa maunia I le fono ia me o le tausanga nei ia lea la ua maitala I tau whanongonoa tutonu o le mātou to a whairo singa whiangainga I se waitenu o ki topa se tema I se waitema pena ili mautinoa e toe whailoa ia pe a aia ia usunga fono o le nei tausanga ia ma tualo ia tue loa ia le tofi teu tupe ale kale sia au I se tasi ia ae le ua maua ua ia talia me le pone I Sara o ia le na o le a whai ma whai whi au taulangi o si o mātou nuu ma le whioanga I sa pari io ia o te manatula o le nei tausanga o se temi wha o ngā tonu ia po le tau whai wina wha o tausanga o le a whai elio singa whiangainga alo mātou nuu ia ma le fo I au auna le o lo o ngalue wha teu tupe I lalo o le kālesia wau. Ia mata mo fie nai vaenga ia ua o tau ia ila u ia o te whamanuia fo I le tausanga fo ia wa inga uma o uso o tua whawhine o tau te tōrua o tau whanau whatalofa tu fo I o tau songa uma I nei Amerika I Florida ia o tua whine lunga I whea fo I Ohio I Willowbrook Ohio tau iai Kendall ma le whanau whamani atu tau sang fau mo oe ia ma le ainga o nei o ainga I tono Australia o New Zealand o Samoa nei o uso I Samoa peti li o ma le ma le whatua ma le whanau o ainga potpotu o le sao o lo ainga I pai tutu ia I lau tō whā li o li o si osi sala ia e whatalo whatu ia teo em whamani atu te lo na te whai malanga ia alo whatu le tautua ma le au nanga si whonga o le tai au fō ia whapena fō I lo tātou nu io e li ima whai pule o le tātou nu I ona vaenga uma whatalo whatu e ngata o lo nuu I tonu o sapapali nuu o lo tama I tāle whanga loa ia whapena fo I on whatalo whatu ia le tautua mai au nanga ia a umia so te mi mea ia ona o la pokalami mo mua ia mo le native sanga tau ia ma le tā o le tulai fitu ia o nau mai lolo tatu malo o le nei mai aso a o le I misi se sia te ula o whatalofa o tau umai whaima o tau o porkalame I aso o elea te mafuta mai ia sia ana metia Jane mai ngā au whata to'o ana leota io ana leota malo ana o Abigail New Apu ia o Jane mai ngā au o tunu mafono e lia matai rata o Peter Asia o Suruvale maalona ia to telo tatu leo mai au to YouTube channels a Loi Pelinda wa lotu ma lo Pelinda ia whapena fo in whatalo whatu whata to'o
se uso talofa tamaiti io Texas ia lena leo lo fatalofa mai ia patele siliva spa na matou members a mata o le Rotaract apia and hasn't seen him for years ma lo cha ia lena faftai io te lo lai whanongono mai tasina me tau io to a lo fo I fai fo io lo fia fitau ia la ua ia ai mo fo so matou avano mo mua e la te mata fo I mai mo ina tatu por kalame I le tele temi nga faftai le tua o avano le lei wa maua matai o le fu ekalisia tatu uma katoliko o tele tawana wina lau sunga tauna e te liu lotu stick I lau tapo inga pe te lotu mamona fa mahoni tangata I lana I mea ua o tatoni ai au le fe momoa au le fioso so fai solo pe te alu foi te alu lotu palangi ile umiana I lotu palangi e te tatonua e se ala mafuta I le kalisia palangi e se ala mafuta I o lava tangata tu sa pe te alatu te lene alatu o fai tatala mai tangata le au lotu I fafu au te tu e fua ai fai tatala I pela tu I fafu langa e tasi le nami I tele e mafi e tele tatu e kalisia ole o tu I fafu maula ula ia o tala noa ngala na fai e lo mtala sise fai e lo mtala o le sangata Pio tasile na mea e tau arofi ai tatu fo I tu ainga e tatu tangata fai mela tu tala mana ia lotu palani te tela tuata I tana tala tu say hello and hi bye io ese foi fai tala le palani io ese foi fai ngol fai tala le palani kilo mai a o e fai me sa kala ia o tatu samo mena fe tu fai titele me ne fu le tu in groups wa tu ngata tu o lalo paulo le la au pe ura to lua to power mele o mai o se tala noa I le suafa o le li to lua to yo na o tu nga fa po tonga ta uana a to e tala no suafa o le li ai ai a to lo to fa yo e fa pusa sika le ki fa pe alisi e te ia fai mai o so e a fai a por kala si ai ngona lo yo o mena o le tu mai mena le yo na fevesia I mo ngalwenga mana tu foi o tatou ele o ninu o ima o e toso me ale fala o tangata ia to pe te lotu mamona pe te katoliko pe te lotu metotisi pe te lotu patipati pe te e fakasa o le fafita uli ale o le e tatou ai le ava e na fafita ulinga e te fai maila e alu e suila o kalisi e te le ai e te le suia o e tatau na suia tangata e fai te tara pe a fai o lou manatu o tangata ia ma vai me o le mea o le tau whaleanga o le mea o le tau mui io a faila o e tanu na faia se tonga fiti na mena ai wa te ke vai mai alu sui le lo tu te ngai ona o tu inga mafofonga ia o mea mai o le fe au le api ko po pe au tangoa ui e fa la tele la na fe au na o mai oka miliona le fe au se lau pasene le fe au le fa no mo foi so te mina ma tala no ai lungo le tio marti te fono o le tamita I te fono ia por tamita ia violina pe brown o ia na te fono puanga sana ana ma Los Angeles mo foi se ma fanoa na ma tala no ai maliti akono one of the deacons ia pena Paulo ti akono o le puanga o le fionga ia porto fa le fionga ti akono porto fa ia namula ulu papali ia marto tele ma wa fo initially ia la se tengi e tawilo tano ia le tangata na ia na nofo he pulled me aside na matala nolo e langala le matala nga ise mai fa le lotu matala nolo o le tangata ele fou le tangata in Fafino Kikilo is one of the drug dealers one of them ua na le toe faia o le tangata ua li liu fauina le soifua mleo ai matautia mea ni whamatala
e lea fo'i pa'anga ia tia. Ia lau te no fulanga i te musu e mixa tu te mi lau tano mei, se i o te mi o te tano tu e mi o putiki. Ia ono o whamanatu mele ia te au. E matau tia. Na alu fo'i sa moa le nei fo'i tangata ma ave le meo aisa. Yes. I taimi ele i tai ma no fam fai mai. O whaftai le atua o na laveina o le toi whaia. O whafawinga lo o lang. Au mai lo le matangata o lo involve mea ia. Na ia tau tino o ia fan supply. Ta i o tato tu. Nau de mentioninga te ta. Ia e sira fia sama. Tai. Ia fia uma ia fai pule. Me tau fai pule. Sau e lunga le pale mia. Sau e lunga le au le maro. Nau mea tau tai. Mention uma. Ele tangata re. Yoi. No fai atu. Really? Are you for real? Are you sure? Na matua i tau tino lea tangata i atea. Yo. O whaftai fo i ele no o latu o le puenga o le porkalame. Pa me whale angang. Ia ai no piua mau ai maso uava no. Ona o le manino le leilea fo i au auna. O tiu te ia mau whaima. Yo. A fai whape ele whape porkiki na tu ele langa o fo i ole au afsosuan. I fai whaino tala no ele tu whale anganga. Yo. Ai o ngā ruenga la vea ia mātou nei lunga o le mea nei. E le mwhaino mātou SMS o so mātou sao i le whainga malo. Se taimi la o mua, o na utala noa le fua il mātanoa. Ma so mawhawhapo te whailoina i suafa o taitai nei o mai. Io, e iai ma suafa o tangata, e tau iai le tata, e to tonu o le malo, whainga ruenga le malo. E lenta mai tangata o tangata mawarulunga i to tonu. O fisa o whamisinonga. O fisa o leo leo. Ngā ruenga le malo. E mai mai ngo. E matau tia soli. Ai au mai la ia tia uingo. Sa o le leila ta ai i symptoms ia o lo vai i tangata nei i lunga. Pe au mai lunga fai mai interviews ia ma ma le meo le whaau ma a fai mai le tala tangata nei na ele ta u te vai ia i symptoms i te mo tangata nei ele ke se mea ele fefe sau e peia ele whapena so e matangofie fo i le whasoa ale fo i au nana mawhiro ai te pore ni te usau tato malo au te pa i se mta upule tango tu watu le atale o le atale o le ata o sia uo. O le susunga i le whaiwhi au. Susunga arisana. O susunga arisana e ufio oa i sa moa whaisa mori mau. A le lau tam whai atu lau mori mau i le soifuanga ma le ola o le tangata. O te leiloa e o mea i numera balu uma. Mea ta o numera balu, number 8. Lea sila fia le tatu atu. E o i number 8 o mansa mora fta umat nei. E mori mau uma i la utara le whai atu. There's no other number 8 in ma mansa mo tusa ma le potential o sunga a sana. Le aise numela valu ia pauale numela valu de vitamina e na o le i vaiala o faitala talapusi. Pauna numela valu longa Samoa. Ilo vaitemi e momu atu ia e momu atu sunga ia tia o te watu to tonu o ye sunga. Ai o le winga o la utala ia sunga. Sunga is one of my heroes. He's a great leader in my rugby era. He's a great leader. O le tūlanga o le whaatino ina o na tiu te whaare ta alonga lava ia. Le lava o te mori mawatu. E oa i le mansa moa tamai nene no le World Cup.
Io le session numero valu ia. E tutusa ma numero valu lea. Se ono taimi pio se. A o le whaatino ino le ta'alonga. I le ia se numero valu sa moa. E o mai le manu sa moa le taimi le nei. E tusa ma numero valu lea. Io a whapio e stangata la kapi na e matamata i lo vai taimi ma le vai taimi o anti ia la te vai taimi whaatasi ma sitasi fu i uso. Whatoa mali watu le sunga ia anti le avasa. Ia, no mai fu nei na watu whaatasi fu i korisi i malua. O whaila mori mau o sa sunga. Le ai se loto mau lalo ua ova ai. Te pe o ma ia winga o sa sunga o winga o matuainga. Mo ia lo tala leo te tala mutuai. Ele se ele tangata talu ngā kapeteni sunga i lo utemi i tu tonu o le au. E sa kapeteni e sunga. E whai ia matou whainga. Matou nei mau te atu mau te rookies. Whawhongwhong mela rookies i iai le rira o lo mitusi sasi. O pati malingi. O kini vaenga. O le matou rookies mo te atu tu tonu ia o mundiane e watu le li o tai whong. Latu le li o antelea lea ai o lupo. Antelea. Mundiatu ma le li o to vaenga. O matu tau matutua ia mo te atu la o iai ia sunga la sa whan kapteni. Ale sunga ia o Sam Punivalu. Pi ia o tau fusi sale sa pi o latu wana na fitutu na iai le kapteni ilo matu fo i waiteni. O se sunga la. Ne te o le maua sa u te mi o te mori mauai. O le o langa o le neitangata. E te le lope eita. O te le iwa ai whaatasi a o malaka pi ma malu lotu ma se ia o ina o i malu ta ilo i ai i le nu o vavau na whaifi awai pena latu wa ai se fōringa ita. E sawa? Ioi, o le ofisili le tangata langa tutusa le winga man matu ai. Ioi, e le se tangata te loa pe ita pe a. O le tui ngā langona la i o te mori maua tua i Samu. I le nei au au na. Se sunga alisana. Nuku wala au i eile atua. Ua maliu. O le lupe whaalele a inga. A siona tu urua, masiana whanau. Whaasasalu, se sunga. Whaamaisia le atua ia te oe ma whanau. Ia, o le ua sau le tatu o te loa te tu o tu eisi avanoa. Nia tamale tā. Yo an matu o ta alo mane e fai sana mori mau i le sunga le i fai fi au ala mori mau atu na sa mo to fa au la utala no ia sunga pe a male tatu por kalame ia male tatu malo o se tangata loto mau lalo o te le iwa ai mala mori mau atu e le ita fa tasi ni tangata tabu ona mafuta susunga alisana agui o e leuso tau watu lau malanga i le nanu le lei. Whawhitai mo lo taimi i le au ale atunu. Whawhitai mo lo taimi i le ngaruenga ale atua. O te arofa tele mo oe. Staimi ia o na whai atu le whana, whai atu e tamane tā se maa upu. Maa tūfo i le au rookies na watu ua e tama matua e tutono le au. A lofa tele mo oe. Ia. Natu le ua tau mai ia le tatu malo le neia fiafi. Ia la matala noa telefo artemi la matala noa ia la matala noa i le meo le lakapi. Por temi leo le matu fo i mai tau. Ia. Ia afio maia. Afio maia lau fionga tamaleta. Maia lau fionga o le lupe whaelea nuu ma le tumalo. Sa ili malo fo ia wasi sui o le tatu tu malo vai mangalua ia le ai e to e fai aso fo ile atua le sifu ima tau sanga ile o se temi uni ia o mana to tia nei ia manoa te fatara fa mai lau fionga i le tamalita ia wasa mo malana fita fa fo mal fala ia o le taimi fataro fatoi lau sunga ho tu la epa
Ola songa ton mai pea peona na urua fo i no no so fai ya ta to ko mafutanga ya ta fa le wo mafutanga ko fa la kapi ata no fa fo i no malu mal pa i o sa mo fa i no mo mai le por kalamini ya vi ene i no mo wa o pele ma no si mal fi le mu o fo i ona wa no no fa no no va pa i ane tu le sunga fa fi ya po le uso fo i sa ta alo fatas le uso matua ya sunga sana le tasi fo i po tu tole le au Samoa ya ya la wala au mai tu ia lava lan tau tua le ngana tau tua i le tunu wana yo no tute sa au nai fo i le ofisa leo Mari tute o le au na le tua i tai lava sunga o tau sinu lava i vavau ia o lana au na fo i le ta'alonga o le kapi pe ona lau lo hai longa i ngoa ai ia ai ia no fatalo fo i lo tu malo wa monga lua ai o i tau te to fe lo ia me nei taimi pa tai te le toi fo i ta to tu malo o mai a fo finga palo ta ia o le unga wa ia o le unga na ai o le me ale mai musunga le tu le loto le tangata ia le awai u ia ta to finga palo ia o le staratu na ai ia faftai o le ua toe maua faftai o le ua e toe pa ia lo tu malo na ngata le ta filo inga i le vai taimi au le feia fenga palota o lo ta pena i fenga palota faftai ia se taimi foi na toe falo tele le langa e li pelo pa po pe nei tangata wa le lima tau sanga i se mea umi lo toe ma foi ia ua e pa i mai o le te lunga ia na foi wa fa pa ia no wa va tu sa mori mau mau wa o te lo te le mau atu ia te le o tu lona e sa ninga me le o te mana lava ia va tu sa mori mau ia ai me pe fo isa ia ba sa i le tau so ia ta me e lo le tam ta upu o le o te mon mau te le lo ia oi e mau se te mi to ta ma ia le ta pe nei tai lona te mi ta alo te le i va ai fatasi o ita se sunga i to tonu o lana leadership fala kapi te le lo ia babau te le lo na te le tu ma tanga ina langa lua se mai ia o tu ma futa pe ma fifi au o la mori ma wola o te le i va ai fatasi a sunga o to ata ma peita tonu o malai fafo malai e ata e talia i ata se mai isa mo mo titi ona tapa i le tapa Paptaia tulep. O te longa o le sunga ni fai au malo lo manu malo. Ia po le sunga ko ile tap teni o le manu Samoa i aso mo vai. Ia. Sa le ia ele ia se ke mi ka ke vai e o ika lea tangata. Mai taimi o tā longa, mai taimi po ia mafuta i whātama i tā whao. E o lau mai tau ia o sunga e anu tele ro na nganga ia matou ia e light. Ia. Tatou ia e light. E pui tele le uso matua i taimi o tā alo e uina ese au o tā alo e wao. Sunga ia o mota. Tatou o vai ala. Ai a tā alo le au o vai ala ma le. E ita tele sunga i sitama mota au. Famisa. Pe va ai o loko ma soa o te matu pe e go sia o le i mota o te longa po mo mo po kala me o lai music e ta aro le e tano solia o le i te no tano e ko ai a ko ai tau le ya sunga tau fas Ia, claro. mo fai ele ta au te fai ata metine o te metine e o le lumana ai le o le lakapi ma ta to lu lumana ina ta te lo ai lo langa lo to alo so le ia i tanga o na leo
Watu ini ia Amerika o matou whailoa i fo temi no matou atua i o Baujo i Europa o tatou whailoa i mai. Peisa na mea fia lo na hai mai ia matou nei laiti. Tau ia e laiti wa e matua sunga e matua langa kapi a tatou uma. Mon. O sunga po ia ele whaingo fie le to se atua le uso le e mawhana le mawhata. Sa mawhelo ai muri nei ala whai palota. No wala. Se latu iai wa o palota uma ia ele po amasalaunga ele tu sape o le mota ara e no whai sunga palota mai a kalo whai. No tanga lea e le palota la o masalu e. Kalo whai. La tau ainga ia tonu ai palota i mota ai le suia mota o sunga ia ma. Lewa ia na matan loa ma le uso i whale ma. Kalo whai. Ai ele i o lan whailan palota na no si ima ila whain palota i le vai asoana la loma palota e to avelo i New Zealand. Ia lea ua fo ima ia sunga ma palau i le atua. Al mawhelo inga mulimuli na. Ai o te mantua ngā onga sunga i le ta haron first safety titi leo se tangata i oranga ia ai vai ai longa ata leo no fōlingana le wild vonga le langa pula i le ia pe ata alola e le ia e ta alola awa o le meo te mantua i sunga o le tālonga wai la tātou matonga. O lea ua ia o le mwhainta aro le kōrena ai se imai a e leni a leni ave o le wingi e po le second five i tālonga matonga o matua ai dropu ia selfuti ma le sivaenga ai whata aro le tama ono ia o tēnei ropo anga por kiki whai a arengi ma keli la taimi wala inta alo tuai. Ia ale meana ale o winganga i o sunga o tato masani umaya. Ia o ho ina i le ia i uso matua ia ending. I wala vaenganga. Nanga vaenganga ia mai. Ia. Vaenganga ia tatou ia i mai ei sunga wai piho ia i le au ta alo mota. Ia la tau taime a sau ia tātou tātou mafutale au pe ia tātou wolo whatasi ma sunga le whaiwhea. Ia tene mea o ngā o mai sunga i le whape o le mafutanga lana au nanga i le ala i lona tofi whaiwheau. Ia ai moho i upo e tau o le finangalo au le atua ia taimi bala au mai le tua ia tātou ia mo sunga ia bala au mai au lau saungi wa o le taimi o te mantua i le usol taimi sa wa iwa la tula unga i vaiala ia vele matou tona i ia lai e serious mai al fa fe au ia vaiala ma o akulo ia sunga pe mai pape fa ko wa ia le revo lo loku le au ia ai fa ko lo loku ale o tiki ma tamale ta no wo sa ia man tu pele uso le mai mo fi ho ne te mai pele ia finangalo ale tu tu le pa mo ma pe wo pe me wo le longo me ya yo hice te ile lo que leo
o te pamaruru atu